diorang cek dekat dalam rumah ataupun tempat kejadian tu, tak ada satu pun makanan yang tersisa. Ada juga unsur yang kata yang diorang ni sebenarnya ikut aliran-aliran tertentu. Nak senang cerita, diorang cakap satu keluarga ni menganut aliran sesat, guys. Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so kita kembali dalam isu yang viral pasal kriminal guys. So baru-baru ni ada memang heboh dekat aku punya FYP pasal satu keluarga yang dikatakan membusuk dekat dalam rumah sendiri. So, dalam satu keluarga tu ada 4 orang anggota dan keempat-empat tu ditemukan dalam keadaan yang sangat-sangat pelik lah. Gitulah guys. Okay, so korang tahu tak pasal kes yang viral ni? Katanya keluarga ni diorang tak ada, kiranya macam diorang meninggal disebabkan mati kelaparan guys. So orang cakap kes ni memang sangat-sangat pelik sebab semua yang ditemukan dekat tempat kejadian ataupun dekat rumah diorang tu memang sangat-sangat mencurigakan guys. Kiranya macam tak ada tanda-tanda orang masuk rumah ke, pecah rumah ke apa, tak ada guys. Yang tahu je satu family diorang membusuk dekat dalam rumah tersebut guys. Dalam rumah diorang tu katanya tak ada langsung tanda-tanda kekerasan macam orang pecah masuk rumah tu ke, merompak ke apa, memang tak ada guys. Tahu-tahu je jiran diorang jumpa satu keluarga tu membusuk dekat dalam rumah tu, dah tak bernyawa secara tiba-tiba guys. So guys, kes ni macam biasa terjadi dekat Indonesia bertarikh 10 November 2022, iaitu 5 hari lepas guys. Kes ni memang sangat-sangat misteri bagi aku sebab sampai sekarang diorang tak tahu siapa pelaku dia guys. Sama ada diorang ni meninggal secara semula jadi ataupun ada orang yang buat guys. 4 orang anggota yang ditemui dekat dalam rumah itu, diorang dijumpai dekat tempat-tempat yang berbeza. Contohnya macam seorang jumpa dekat dapur, seorang jumpa dekat bilik, seorang jumpa dekat ruang tamu. Lebih kurang macam tu guys. So pada awalnya ada yang cakap keluarga ni tak bernyawa sebab diorang kelaparan guys, kebuluran kelaparan. Tapi ada juga unsur yang kata yang diorang ni sebenarnya ikut aliran-aliran tertentu. Nak senang cerita, diorang cakap satu keluarga ni menganut aliran sesat guys. Sebab apa aku cakap yang tu? Sekejap lagi aku akan explain kenapa aku cakap pasal keluarga ni guys. Okay guys, untuk version diorang cakap keluarga ni mati kelaparan adalah disebabkan bila diorang cek dekat dalam rumah ataupun tempat kejadian tu, tak ada satu pun makanan yang tersisa dekat dalam rumah tu. So itu menjadi satu punca kenapa diorang cakap satu keluarga tu mati kelaparan guys. Nak dijadikan ceritanya, pada awalnya jiran tetangga diorang tercium bau busuk. So pada awalnya diorang ingat yang bau tu datang daripada bau bangkai haiwan yang ada dekat sekeliling rumah diorang. Tetapi lepas diorang buat aduan dan ternyata pihak berwajib pun dah sahkan yang bau busuk tu adalah bau bangkai mayat guys. Dikatakan satu keluarga ni diorang jenis yang tak bercampur dengan orang lain. Diorang tak bercampur dengan jiran-jiran tetangga diorang, tahu guys. Sampaikan jiran tetangga ataupun orang sekeliling diorang pun tak tahu apa nama diorang, apa pekerjaan diorang. Sampai satu sekali guys, diorang tak bergaul tau. So bila pihak berwajib dia cek dekat dalam rumah tempat kejadian tu, diorang jumpa 4 orang anggota keluarga yang tidak bernyawa guys. Diorang dah membusuk, kira macam dah lama gila lah diorang meninggal. Kira macam seminggu 2 minggu macam tu baru diorang ditemuikan dekat tempat kejadian. 4 orang anggota keluarga tu ialah seorang pasangan mak dengan ayah, and then seorang lagi anak dia dan seorang lagi adik ipar keluarga tu guys. Tapi malas sekali jiran-jiran tetangga diorang langsung tak tahu nama diorang, langsung tak tahu pekerjaan diorang sebab dikatakan keluarga ni macam dah lama, dah bertahun-tahun tak keluar daripada rumah diorang guys. Tak bercampur dan tak keluar rumah langsung. Tahu-tahu je diorang dah membusuk dekat dalam rumah sendiri guys. Macam yang aku cakap pada awalnya, diorang ingat yang keluarga ni meninggal sebab langsung tak ada sumber makanan. Diorang tak ada duit untuk beli makanan, tetapi rupanya jumpa bukti-bukti di mana diorang ni, satu keluarga ni dikatakan disyaki menganut aliran sesat guys, iaitu aliran apokaliptik. Benda dah. Okay guys, so sekarang kita nak tengok sedutan ada video-video yang menerangkan kronologi bahan-bahan bukti yang jumpa dekat rumah diorang guys, yang dikatakan, dan bahan-bahan bukti itulah yang menekankan bahawa keluarga itu menganut aliran yang tak jelas guys. So jom kita start. Benarkah satu keluarga yang tewas dikarakteris ikut aliran sesat? Inilah kejanggalan dalam kasus Citra Garden 1. Awalnya gue mengira
Kasus Citra Garden 1 ini adalah kasus pembunuhan biasa atau kasus perampokan yang kemudian penghuninya ini dibunuh satu persatu. Namun ternyata tebakan gua akan salah di awal ini karena kejanggalan-kejanggalan makin kesini makin terasa dan tidak lazim. So sebelum diorang temukan bukti-bukti yang ada dekat dalam rumah tu, diorang ingat yang ini kes-kes kriminal yang biasa tau. Ada orang rompak, ada orang masuk rumah dan bunuh keluarga tu guys. Tapi rupa-rupanya lepas jumpa bahan-bahan bukti ni, inilah yang terjadi gitu. Apa saja kejanggalan dalam kasus Citra Garden 1 ini hingga gua pun sampai datang ke lokasi kejadiannya, bertanya dengan tetangga-tetangga yang ada di sana. Dan hingga detik ini polisi masih terus mengungkap kejanggalan-kejanggalan dalam keluarga ini. Mari kita bahas satu persatu. Di awal kita menduga kalau keluarga ini meninggal dunia karena kelaparan. Polisi pun mengatakan demikian ya, karena di lambungnya tidak tersisa makanan sudah berminggu-minggu. Namun ternyata kini polisi malah menemukan bukti struk beli makanan dari keluarga ini. Tidak. So selepas tu, bila polis siasat, rupanya diorang jumpa macam receipt kot. Macam tu kan, ada pembelian makanan. So kiranya diorang ni, keluarga ni mungkin tidak membusuk sebab lapar, kebuluran guys. Perutnya kosong namun ada bukti struk pembelian makanan dalam rumah ini. Yang kedua terkait dengan kapur barus. Ada kapur barus yang diduga untuk menghilangkan bau-bauan dari bangkai atau dari jasad yang sudah meninggal ini, yang dilakukan oleh seseorang yang mungkin masih hidup pada saat yang lain sudah meninggal dunia. Ini adalah hal-hal yang kemudian mengundang banyak tanya, kenapa jika sudah ada yang meninggal, si yang masih hidup ini tidak lapor ke sana sini untuk mencari bantuan. Yang ketiga terkait ditemukannya lilin. Lilin ini entah untuk apa fungsinya. Lilin ditemukan di rumah ini dan ditemukan pula bedak-bedak bayi yang untuk muka teman-teman ya. Polisi menyebut ini banyak bedak bayi, padahal di rumah ini tidak ada anggota keluarga yang usianya masih bayi. Lebih lanjut, ini adalah berhasil ya gua telusuri ketika gua datang ke TKP-nya langsung di daerah Citra Garden 1 Extension, Kalideres, Jakarta Barat. Gue bertanya kepada seorang ibu-ibu dan ibu-ibu ini mengatakan kalau beberapa waktu sebelum kematian keluarga ini ada seorang keluarga yang datang ke rumah ini namun kakinya diikat plastik hitam. Entah untuk apa, ibu-ibunya pun bertanya ya, untuk apa plastik hitam ini, namun keluarga ini tidak menjawab. Ada juga kemudian susu-susu bayi, bedak bayi tadi sudah ada kejanggalan kenapa di rumah ini tidak ada anggota keluarga yang bayi tapi ada bedak-bedak bayi. Ada juga susu-susu bayi yang beriringan dengan kejanggalan yang tadi. Tidak ada bayi tetapi ada susu bayi juga di rumah ini. Lantas kemudian pihak dari kriminolog Universitas Indonesia menyebut bisa saja keluarga ini menganut suatu aliran yang bernama apokalip ya, aliran yang berhubungan dengan kiamat. So, itu adalah bukti-bukti yang dimanakan boleh terkait dengan macam mana keluarga ni boleh meninggal dunia. Berkemungkinan dia lapar, berkemungkinan juga dia orang menganut satu aliran yang bernama apokalip guys. So, apa pendapat anda? Aku rasa kes ni memang sangat misteri sebab tak ada pelaku yang ditemukan dan ini terkait dengan aliran sesat guys. So, aku pun tak boleh nak cakap apa sampaikan polis habis dia punya investigation guys. So, itu sahaja guys untuk video kita hari ini. Al-Fatihah untuk keluarga yang terlibat, dan kalau korang suka video aku jangan lupa tekan like dan jangan lupa tekan subscribe guys. Jaga diri and always stay safe. Itu sahaja. Bye.